Ja, kümp doch gleich ums Ick. Do bei de Dier. Kümp der? Na, kümp der nit, schön. Pass uff, do drüben. Scheiße, er kümp do. Von de annern Seite. Na, des is er. Ich mein, der kümp von unten. Aber uff de Map siehst en gar nit, die dumme Sau. En getarnter Nazi. Un en Toter. Oh, Freunde, der liegt doch schlecht. Wenn mer schnell sin, is er fort. Un bei den Fischen. Wo is der? Ich hab den nit gesiehn. Der is baden gange. Den kann ich gar nit sehn. Wo spricht er dann? Kemmen? Also, wenn du mich fragst, die Lage is ruhig. Im Moment noch. Speien tut er noch nit. Wo spricht er dann? Jetzt werd ich mol meine Knarre werfe. Un gspeiert hab ich aa. Ich glaub, mit dem Rucksack hinten dran is schlecht, oder? Wobei, eigentlich wollt ich do uff. Geht des? Muss ich probieren. Aber samt Gewehr, gell? Damit ich snipern kann. Jetzt, wenn der umlümmelt, haut's en do nei. Der lümmelt schon weg. Wobei, dem is es wurscht. Freunde, hurtig. Des is en guter Plan. Magst du was bezweifeln? Do sieht dich jeder Depp. Na gut. War schon vorbei. Wenn dich einer sieht, dann geht der hin, gell? Bumm, anderer Plan. Ich versuch mol, den Typen loszuwerden. Vielleicht kann ich en versengen. Jetzt bin ich genau unter der Bombe. Das ist ein guter Plan da rum. Hat der Probleme oder wie? Schau weg. Dann seht mi gar nicht. Ein Bömbchen platziert. Aber schnell weg, du. Alter. Eine knappe Kiste. Nein, unten bleiben. Pass auf, eine hammer. Vier brauch ich noch. Soldat, nachschauen. Da pfeift der Fuchs aus dem letzten Loch. Scheiße, ich hab nix gesehen, ihr doch. Das wird der Plan gewesen. Ein gescheiter Kopfschuss und dann versenken. Der wird grad keiner sehen. Aber theoretisch geht das, oder? Hätt ich gesagt. Wenn jeder Depp nicht umschauen tät, dann haut es hin. Stell mich da her. Scheiße, geht ja. Und da meine haut nicht runter. Aber der da drüben, ha? Da hinten raus. Was möcht der da hinten? Der Typ in Rot. Mein Tod. Is er fort? Is fort. Vermisst noch einer? Nicht, oder? Ich vermiss ihn auch nicht. Versenkt und zugnaht. Hab ich den Fluss verseucht mit den Nazis. Kugeln hab ich noch, oder? Der hat ein paar Nazis, kann ich nur noch versenken. Jetzt könnt ich theoretisch noch mal versuchen, da zu kommen. Wird der Plan gewesen. Außer es sieht mich anderer. Geht der von hinten? Sieht mich da einer? Oh Scheiße, ich schluck was aus. Und bin gescheitert. Na, doch noch nix, je? Die Lage schwankt. Oida. Ah! Ich dät mal sagen, das war der Sniper. Und der dät ich sehen, der Sniper. Jetzt auf einmal. Wart einmal. Wie schaut denn da aus? Die ganze Zeit sieht er net, gell, die Buben. Aber kaum bist rum, dann schießen sie runner. Ja gut. Anderer Plan. Ich versuch mal, da durchzumarschieren. Das Problem is grad der Typ in Rot da vorn. Der steht da. Freunde, Zugriff. Is er da uff? Wär möglich. Wird die Lage da erobert? Mein Rucksack steht da noch, scheinbar net. Soll mir recht sei. Sonst kann ich meinen Sprengstoff net transportieren. Oida. Herin bin ich schon mal. Ja, Mutter. Gib dir was zum Rumsitzen. Bruder, schau net. Was ist das? Mutter, net los. Lieber Gott. Da sollt mal jemand die Fenster putzen. Sieht ja gar nimmer aus, ey. So, wie schaut da rum aus? Noch ein Todeskandidat, Schuggi. Der fix, ich häng da. Mit dem Messer im Rücken kann er mich entzücken, dieser Depp. Sniper, ich komme. Ich hab dich fällig. du Rottliffe. Do sitzt er. Un der Depp könnt mi tarnen, gell? Was ist das? Jetzt is er wach. Pass auf, wenn er sich umdreht, dann is er fällig. Freunde, hurtig. Ah, ich bin vernascht. Was hat er do? Der Patronenkasten. Ja, da drüben, er sitzt genau an der Mauer. Und davor hat er mich gesehen. Obwohl die rumsitzen. Den sehst net. Muss dummigeh. Na gut. Ich komm persönlich vorbei, wenn er meint. Ja, pass auf, mein Gewehr, wo war denn das? Auf der anderen Seite von der Brück, oder? Mann, ich kann nicht vergessen. Was ist los? Warte, bleib unten, gell? Nix für die. Was ist los? Oh, was ist das? Scheiße! Alarm ausgelöst, tatsächlich. Ja, na doch. Rollt der Schlamassel? Noch nicht, oder? Fallt das auf? Wenn ich schnell bin, dann nicht. Alter. Drei Tote, gell? Haut rein. Aber solang die nix mitkriegen, geht das noch. Alles andere sind Kollateralschäden. So, der Typ da. Die Verkleidung besser. Ah, nicht gut. Ja, pass auf, Mann. Drei Finger. So, jetzt müssen die durch. Ja gut, mache mer. Und die Bombe. Die Bombe war gleich da. Wenn mer die gleich machen, dann hab ich grad noch drei. Fallt das auf? Fallt nicht auf. Und im Rucksack hab ich noch drei Bomben dabei, gell? Ausreichend. Franz, dreh di bloß nicht um. Halt! Toll, komm her.